Стыр ӕмӕ кадджын бӕрӕгбон радон хатт уыд Джызӕлы галзилӕн. Ӕрвылаз вӕййы августы ӕртыккаг хуыцаубоны. Бӕрӕг ма йӕ кӕнынц Дӕргъӕвсы дӕр. Бӕрӕгбонӕн ис ахадгӕ мидис. Кӕддӕр-иу ӕнахуыр низы амӕттӕгтӕ систы сывӕллӕттӕ. Цӕрджытӕ сфӕнд кодтой фӕцӕуын ӕмӕ бафӕрсын, цы ми кӕной, уый. Хистӕр адӕм сын бацамыдтой, нывонд ӕрхӕссын кӕй хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма кусарт акӕнын кӕй хъӕуы, гал йӕхӕдӕг кӕм ӕрбынат кӕна, уым. Афтӕ равзӕрд Джызӕлы Рыны бардуаджы кувӕндон. Ацы хатт ӕм саккаг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр Ныхасы бар къутӕртӕ Аидӕн. Ацы кадджын бӕрӕгбонмӕ Джызӕлы цӕрджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц сӕумӕрайсомӕй. Галзилӕн хъӕуӕн у ахсджиаг ӕмӕ стыр аргъ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм бон. Ацы аз фысымы хал схауд Отараты фӕрныг хӕдзарӕн. Абон мӕнӕ Отаратӕ сты фысым, ӕмӕ сцӕттӕ кодтой, ой, нӕ фыдӕлтӕй баззад ӕмӕ ам фӕсивӕд нӕ рох кӕнынц. Ӕмӕ алкӕуыл дӕр рӕсугъд бонтӕ цӕуӕд, алкӕй кӕстӕртӕ дӕр амонджынӕй цӕрӕнт, ӕнӕниз, ӕнӕмаст. Бӕрӕгбон у сывӕллӕтты тыххӕй. Ӕмӕ дзуары бын дӕр сывӕллӕттӕм вӕййы уӕлдай аргъ, уӕлдай каст, алцӕмӕй дӕр сӕ барӕвдауынц. Мӕ уыцы хорздзинад хӕлд нӕ цӕуы. Хъӕуы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бӕрӕгбонмӕ адӕм сӕхи бӕстонӕй фӕцӕттӕ кӕнынц. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хӕдзары ӕфсин дӕр скӕны уӕлибӕхтӕ, стӕй фынг бацӕттӕ кӕны. Чысыл фӕстӕдӕр нывонд гал уынгты куы ракӕнынц, уӕд сӕ цӕхх ӕмӕ кӕрдзын рахӕссынц дуармӕ, цӕмӕй алчидӕр йӕ бинонты дзуарыл бафӕдзӕхса, сӕрмагондӕй та сывӕллӕтты. Алаз дӕр хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлын, ӕртӕ чъиритӕ фӕрсы бацӕттӕ кӕн, мӕнӕ гал дӕр хӕуылты фӕкӕнынц. Ӕмӕ йӕм скувӕм Хуыцаумӕ, Хуыцауӕй хорздзинӕдтӕ курӕм, мӕн хорздзинӕдтӕ Хуыцау раттӕд. Хъӕууынгты цы гал ракӕнынц, уый цавӕрдӕр рӕстӕг вӕййы фысымты хӕдзары. Галзилыны бон ыл бабӕттынц лентӕтӕ. Кусӕрттӕ кувӕндонмӕ куы бахӕццӕ кӕнынц, уӕд та йӕ бӕласы алыварс ӕртӕ хатты ӕрзилын кӕнынц, уый фӕстӕ ӕртӕ уӕлибӕхы скувынц. Ӕз хъӕуккаг дӕн ӕм мӕ чысылӕй рынмӕ уынын, куыд кувынц, куыд фӕдзӕхсынц кӕстӕрты, бӕлццӕтты. Дзуар хорзӕх алкӕй дӕр уӕд, алкӕй къонайы дӕр ӕртыгай кӕрдзынтӕ куыд кувой, уыцы амонд ӕрцӕуӕд. Чысыл ивддзинад дзы и ӕмӕ Ирыстоны дзырддзӕугӕ адӕм бамбардзысты. Къулбадӕг зондыл хӕст чи уыдонмӕ дӕр хорз хъуыды куыд ӕрцӕуа, ахӕм амонд уӕд. Хӕй дзуар у табу йӕхицӕн мӕ дзы карз нозт ма уарзӕг ӕхиуыл тох кӕнынц. Астӕуккаг кар, стӕй фылдӕр мӕнӕ кӕстӕртӕ мӕ уд сӕ фӕхъӕу. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мах гыццыл хистӕр кармӕ акъул кодтам ӕмӕ сӕ фарсмӕ куы нӕ балӕууӕм, ӕмӕ йын нӕ куы нӕ зӕгъӕм абон уыцы карз нозтӕн, уӕд ын ӕуый дӕр нӕ алы хъуыддаджы дӕр хӕрды мӕ нозт йеддӕмӕ ницуал и ӕмӕ дзуары бынмӕ куы хӕссӕм, уӕд, уӕд хӕрзсӕфт куы фӕкодтам. Ӕмӕ мӕ раст бамбарӕнт, ай у кувӕндон, табу дзы кӕнӕм, нӕ кӕстӕрты фӕдзӕхсӕм. Ӕмӕ кӕстӕртӕ фыдбылызӕй хызт куыд уой, низтӕй хызт куыд уой, сӕ амонд тыхджын куыд уа, уыцы хорз арфӕ ракӕнӕд. Историон цаутӕ адӕмы царды стыр бынат ахсынц. Джызӕлы Рыны бардуаджы кувӕндоны хабар дӕр афтӕ. Бирӕ рӕстӕг адӕм тох кодтой ӕнахуыр низыл, йӕ фӕстиуджытӕ, хъыгагӕн, ӕрхастой бирӕ зиантӕ, иумӕ дыууӕ сабийы удтӕ нӕ ахастой. Ацы бӕрӕгбон ӕрӕмбырд кодта тынг бирӕ адӕм, алы рӕттӕ йӕм ӕрбагуылф кодтой кувӕндонмӕ. Канд Джызӕлы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ, гӕнӕн кӕмӕн уыд, уыдонӕй алчидӕр радта мысайнаг. Алы саби дӕр дзуарыл бафӕдзӕхстой. Хъӕуы цӕрджытӕ бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой концертон программӕйы дӕр. Къутӕрты Айдӕ Хъыбылоты Диана ахӕм хабӕрттӕ.